Now, I'm going to jump into the paper straight of all. Um, uh, first of all, now the leadership newspaper, now we hold for hand this morning. And you can see I'm the Bwattori on top of leadership newspaper there. See, President Mohammed Buhari vows to recover $16 billion. Um, we, you know, $16 billion, okay. Um, that one did there. And then uh, also, make we see uh, other papers that we get as well. We also get um, the Daily Trust newspaper down on our hand. Um, hold on, make us see other papers that we get this morning. Uh, besides the Daily Trust newspaper and um, the others, we will forget this money. Okay, bless our uh, papers this morning yet. Uh, all right, now the papers we will get. Okay. All right. Uh, well, technology. All right. Now the papers we will get for this money Rather, we'll start with the Daily Trust rather than uh, the Business Day. The Daily Trust. Now you can see I'm there. Boko Haram attack uh, Governor Shettima's convoy. They killed three people. Uh, CCT orders arrest of Onoge. That was a day inside there. Uh, na mo quickly look the arrest of onoge first of all mo we'll start with that one cuquli. Na you go see am on top there for the news wey this morning we been talk am say uh, they don order the arrest of onoge because he no appear for court about three times now I don't even know if I tell you he no appear for court. Cukidi as you dey always talk first thing to look whether case dey there be other case no dey more dem dey look whether na with now, hunting. Mm. Still the same issue dey play out here. And the truth be say, if you get case to answer mm. for court, court, I go talk am for the third time court. Not be village square, mm. not be marketplace. You go come there, go answer the case. But for the four previous sittings of the code of conduct uh, tribunal, uh, the suspended CJN Walt and Kanu Onoge, no in no show face. And for court, they go there they call contempt. Meaning say maybe you not respect the court, or you look the court like say waiting happen. But you go remember say some kind small. Uh, backyard runs dey happen because him dey run go other courts to check the activity of the cct. but the cct don look am now say well if you go by the power wey our law give us if we talk say make public official go answer him mama name for court he suppose come. Mm -hmm. so now the cct don order the nigeria police force under the leadership of the inspector general of police the acting ig and also the dss sey make dem carry am come by force by fire whether dem drag am for neck o hold am and na I me mean they had this one mm -hmm. hold am for hand o see drag im leg come but e must appear uh, before the cct e self don go court again uh, to go appeal that particular uh, action so and e don ask sey make dem talk say that uh, arrest that order say the thing no follow at all we go dey watch dey see how the thing dey play out but uh, as e dey like this most likely uh, to avoid embaragement and wetin go come be like say a uh, person wey be bros dem do her anyhow he he go most likely show face if the court wey need run go to no talk say make the other just uh, no enter effect make the other no enter effect anyway a person wey fit run go court go appeal no come fit show face when court call am come come court we go dey follow that story as e dey unfold. to enjoy more of these our ogbonge videos wey you just watch press this button to subscribe on top of our youtube page you go love am.